Аслӑ шкулсенче халӗ абитуриентсенчен документсем йышӑнаҫҫӗ, анчах студентсем те ӗҫсӗр лармаҫҫӗ. Ҫуллахи вӑхӑтра хаваслӑ та усӑллӑ ирттереҫҫӗ вӗсем. Пӗрисем студентсен отрячӗпе ача-пӑча лагерьсенче е ҫурт-йӗр хӑпартма каяҫҫӗ, теприсем укҫа ӗҫлесе илеҫҫӗ. Сесси панӑ, экзаменсем вӗҫленнӗ, коридорсенче пушӑ, спортзалта ҫеҫ пурнӑҫ вӗресе тӑрать. Кунта ӗнерхи шкул ачисем вӗренме кӗме документсем параҫҫӗ. Анчах та студентсен пурнӑҫӗ те чарӑнса ларман. Каникул пулин те вӗсем час-часах флешмобсем, ыркӑмӑллӑхпа экологи акцийӗсем, спорт мероприятийӗсем ирттереҫҫӗ. Пуҫаруллӑ та тӑрӑшуллӑ ҫамрӑксем вӗренӳпе кӑна ҫырлахмаҫҫӗ. Паян Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче 18 студентсен пӗрлешӗвӗ. Ҫулсерен вӗсен шучӗ ӳссе ҫеҫ пырать. Чи паллисенчен пӗри – астӑвӑм шырав юхӑмӗ. Кашни ҫул ку пӗрлешӳре тӑракан ҫамрӑксем Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи пынӑ хирсенче шырав ӗҫӗсене хутшӑнаҫҫӗ. 2014-мӗш ҫулта пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те вӗсемпе пӗрле ҫул ҫӳреве тухнӑччӗ. Ун чухне ытти регионсенчи яш-кӗрӗмпе пӗрле пирӗннисем те вӑрҫӑра вӑхӑтсӑр вилнӗ 500 ытла салтак шӑмми-шаккине тупса пытарнӑ. Ку ӗҫ пӗлтерӗшӗ вара каламасӑрах паллӑ. Пӗтӗм студентсем кӗтнӗ тепӗр самант ҫулсерен иртекен студентсен ҫуркунни фестиваль. Ку уяв пирки ҫулталӑкри чи кӗтнӗ тупӑшу тесен те юрать. Тӗрлӗ пултарулӑх ушкӑнӗсем хӑйне евӗрлӗ номерсемпе тӗлӗнтереҫҫӗ, хаваслӑ кӑмӑл-туйӑм парнелеҫҫӗ. Урӑхла каласан, кашниех студент вӑхӑтӗнче хӑйне кӑмӑллакан ӗҫ тупать. Преподавательсем пӗлтернӗ тӑрӑх, ку вӗренӗве пӗрре те чӑрмантармасть. Тепӗр майлӑ каласан, студентсен шухӑшлавне ҫеҫ ҫирӗплетет. Ку вара пулас педагогсемшӗн чи кирли. Ахальтен мар Яковлев ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗ ҫӗршыври чи лайӑх университетсен шутне кӗрет.